Ula guysini, masihambeni solungiseni i-fridge nikazi wayo ukuthi ikhaba i-plugs. Benishekisha apha ba i-plug yayo indawoni. That will be the first place xa usiva umuntu esithi i-fridge ikhaba umbane. Hayi ke izuyibona apha icacile noba yenzeke ngoku yabe kusetyenziswa le ntambo. So mna bendidibanise ngoso. Okay, ndizidibanisile. Lo green ndimdibanisile, ubrown ndimdibanisile, no-blue ndimdibanisile. Ngamanye amaxesha uyofika iintambo zoyi-3 zidibene, but not every time. I'm just saying. So nantso ndigqibile. Hayi ke mna ke ndiyakholwa ke uklina before ndiqhubekeke nditshekisha uba loo nto bendiyenza iyasebenza. So apha undibona nje ndiyaqoqosha because you don't want xa ufumanisa uba ikhona into wrong xa iqale influence ubumdaka. Let me stop babbling. Iyalayita ifridge. The client is glad. Ndichole iitools zam ngoku and leave. Please like or subscribe and I will see you in the next video.